Innzuat saṭil hna chung chuakmi zun ek le zun ek bantuk he cawh ahhin dum le lo caah a sunglawi ngaimi non an si. Hiti cawh a si tikah vawlei caah a hmaan tein amah tein a chuakmi thil an chap. An thut tikah non ah an i cang. Cun hi bantuk in cawh an si tikah hnawmtam luannak in tuahmi zong kha a ṭhahnemmi tinhmi a ngeiter. Sihmanhsehlaw theih ṭhan ding a simi cu saṭil zun-ek hmanh hi thil sual a chuahter kho tawn. Saṭil zun-ek chungah hin minung a zawtter khotu rungrul um an hmang. Hi muicawl chungah hin saṭil zun-ek kong le non ca dingah cawlcanghmi saṭil zun-ek i dannak kong kan chim lai. Saṭil zun-ek hi zeitindah him tein cawh khawh a si tinak kong zong kan chim lai. Cun hi cawh cang hi cawh cangmi saṭil zun-ek pon hi lo chungah asiloah dum chungah kilven ding a si tinak kong kan chim lai. Saṭil zun-ek hna le cawlcanghmi non hna nih hin thil sual an chuahpi khawhmi a niamsan an i dang. Dum le lo chung zongah a hman ning an i dang. Saṭil zun-ek chung ahhin minung a zawtter tu rungrul a um ṭheo tawn. Cucaah thil ṭha a simi cu tlawmpal pek in hi zawtnak rungrul pawl anmah tein thihter ta an hau. Saṭil zun-ek hi vawlei na huh hlan ah asiloah hi hmun in rawl na ṭuan hlan ah ni 100 le ni 20 caan pe ta. Tahchunhnak ah, thil ṭha ngai a simi cu chawl, chawl, chawlṭhilh caan ah hi saṭil zun-ek hna hi hman in cun thlaici kha rungrul hna an thihnak dingah caan a za lak pek hnu in tlaih caan an cinthlak cin ah a ṭha. Ah cinthlak cin ah a ṭha. Tawnghtham dingah a him cang tiah ruah a si hnu ah non ah ser. Linhter a si tikah a chung i a ummi zawtnak rungrul kha a thi. Cun mah non kha rawl ṭuan lai tiang hman khawh a si. Non cu lo le dum ah a pon in chiah an si tawn. Hi non pon cu thurhnawmh a si lonak dingah kilveng ding a si. Non pon cu ramtang chizawh nih an duh ngai. Tahchunhnak ah, ek-eknak ah cun ramtang saram nih an tlonnak tawn. Cucaah hi nonpon kilven cu thil ṭha a si. Zawtnak rungrul a um ti lomi nonpon kha saram pakhat tuahsernak ruangah thurhnawmhter ṭhan ding cu kan duh lo. Cu ruangah nonpon cungah kilvennak thil pakhatkhat in khuh, ṭha tein himnak dingah a kil pawl kha hreng hna. Vawlei ah saṭil zun-ek le non chapchih i lo le dum caah a ṭha tukmi thil a si. Asinain ningcang tein tuah chapchih a hau hrimhrim. Theih dingmi cu saṭil zun-ek a telmi thil paoh zun-ek phonak hman hi zong siseh, hmanmi zong siseh, zawtnak rungrul an um kho. Kapkhat ah ningcang tein tuahmi nun cu minung caah him tiah ruah a si. Saṭil zun-ek toih caan le rawlṭuan caan karlak caan khi ruat hmanh. Ni 100 le ni 20 caan pek a si. Nicang tein ningcang tein tuahmi non cu rawlṭuan lai te tiang hman, hman khawh a si. Cun na non pon kilven kha philh hlah. Non a himnak dingah a khuh pakhat khat in khuh. Keimah cu The University of Missouri Extension he rian a ṭuanmi thingthei kung cin le theitlai chuahnak he aa pehtlaimi a thiamsangmi Patrick Byers ka si.